Mwasula bwanji amalola anzanga kwina kulikonse kumene muli. If Nyama. Chigawo cha kumasana kuno. Uthenga omwe ndikubwera nawo pano upite straight Meki. Pali ukambelembere omwe Virombiko Mumba ndi chipani cha MCP omwe atuma anyamata kumankana aphunzitsa kumapusisa anthu m'mizi amene ali ndi kovotera kumanena kuti pa 16 September wina lesa uzati pa 16 September nomwe tikupita ukatani kukavota. Ndiye akuwauza kunena kuti akakalandira ballot paper ija yomwe ndithu pamakhala zithunzi zonse kuyokera president, phungu wa nyumba ya malamulo komanso kansala. Monga wina lesa kuziwa tikamavota kuti ukalandira kamene kaja umapita malo ena aje nkabox kobisika komwe umafuna kuti uchonge usankhe mtsogoleri wa kumtima mwako mwachinsisi. Ndiyetu a Virombiko Mumba atuma anyamata amene akunkana auza anthu m'mizimu ndikumanena kuti akakafika pa nthawi imene ija yomwe kabox kaja akamakachonga akayesese kuti akhale ndi foni yoti akajambule pamene achonga paja. Ngati kuti paliwo monga titha kupereka chisanzo ku constituency yawo ya Virombiko Mumba. Ndiye kuti munthu uja akachonge Virombiko Mumba ngati MP, kansala akachonganso wina, komanso akachonga Dr. Lazarus Chakwera. Ndiye ati akayesese ndithu mwati mafilimu mwachinsisi kuti akajambule kanthu kaja. Ndiye akajambula akaonese chithunzi chimenechi kwa anyamatawa ati azikalandira 50,000 pompo ati zimene zizikachitika pa 16 pamene tikavota. Akuluakulu Virombiko Mumba anakana kunena kuti manifesto yonena kuti fertilizer 4,000 nkanthu MCP sinapange. Chikhalireni Lazarus Chakwera ankalankhula nsanje tuchitipa maokhokawa. Alaishuwa kunena kuti olomura akajambula mwachinsisi kamene kachako ndikutenga chithunzi kukapasa mutachonga kale. Alaishuwa ati ndalama imeneyi angapereke. Ndiyete ndikamauzidwa zinthu zinazi akuluakulu tisakhala anthu opusa kugulisa dziko lathu ndi zinthu zochepa. Komanso warning imeneyi timafunisa kuti tiauze oyang'ana abungwe oyang'anira zisankho kuna kuti apolisi amene amakhala pamalo pamene paja achitetezo aja akakhale tcheru. Chifukwa kabox kaja ndikukhulupirira kuti kanakhazikitsidwa cholinga kuti munthu zikangochonga mwachinsisi noti kuti ukapezeponso danga lomwe akajambula then uzikabwerera kwa munthu amene wakulonjeza ndalama uja. Zimenezozo zisachitike. Nkhani number 2. Mdziko muno mumalowa anthu ochokera kunja machina mwenye chani kumazayamba mabusiness awo. Namva chisoni kwambiri kuli kampani ya Sun A yomwe yasogula shop yawo kwa Jenda. Tikamapita ku Zimbabwe kwa Jenda apo. Ndiye kumene kuku kuli manager amene akuzunza amalawi anzake. Manager amene aliko yekha machina awo ali ndi shop yaikulu mtauni. Amangopita kukasiyako katundu ku Nzimba ndikuwapasa mitengo. Ndiye manager ameneyi choyamba amasintha mitengo ya katundu. Mtengo omwe wapasidwa ndi abwana ake mchina iye uja amakainjezerako ndalama zina. Ndalama zonsezi amacholera mthumba. 2. Shop imene imagwira anthu 3. Koma manager amene anauza abwana ake mchina kuna kuti shop iyo imagwira anthu okwanira chani kuna kwanira 4. Nthawi zonse abwera mwina abwana ake amene ati munthu mmodzi sakupezeka pena aruma pena pake. Shop imasegulidwa 7 koloko kutsekedwa 4 o'clock. Koma malingana noti shop imeneyi pamagulisidwa zinthu za plastic komanso amagula zinthu za plastic zokutha zimabeseni zigubu chanchani. Ndiye pamapezeka kuti nthawi ina yake kwabwera galimoto kuchokera ku Lilongwe
ku headquarter kwawo kuzatsitsa katundu amenepo. Mwina galimoto chafika chamma pasti 3 or 4 nthawi yoyandikira kuweruka. Zomwe bwana ananena kuti anyamata akamapitiriza kugwira ntchito atatu amene ali nawowa izikhala overtime. Koma iyeyo ndalama sezija sapereka. Sometimes pa amapezeka kuti anyamata akutsitsa katundu mwina walo kufika 12 o'clock. Ndikukwezanso katundu amene atani kodi wagudwa uja zigubu zokutha kapena mabese nophwanyika kuti galimoto ibwererenso ndi katundu kuchokera ku Nzimbe kupita ku Lilongwe. Koma ndalama samatani kodi samapasa za ma overtime kuponderezana tokha. So tifuna nenezi tikuziwa shop ya Sun Air ku Nzimba ani manager amene ukapitiriza kakhalidwe ndikupira kuti ka video iyi kufikira ukapitiriza kakhalidwe kamene kaka ife tifufuza ndipo timakhala mu Lilongwe muno Sun Air paliyo tikuziwapo tikapereka report kwa bwana ako kuti ayambe kukufufuza. Sizoona tokha tizirani kuti tizizunzana amalawi tokha malo mokuti tizioneserana chikondi. Ngati munthu akakukhulupirira iweyo uoneseraso chikondi kwa amalawi anzako. Wina aliyense ali pa mavuto nziko muno. Tikuziwa ndithu kuti kuli mavuto andalama. Koma kangachepe kuti tizipasana katha kutithandiza. Dani kuwagwirisa anthu ndithu nthawi yoti yapitirira lero kungwatenganso anthu ajangaleka kapolo. Iwe ndi ukulandira ndalama za overtime, ndalama zokutani kodi kulowesa mthumba. Andi abwana China akamapereka ndalama za overtime amanena kuti kuwapasa azinzako. Koma samaziwa kunena kuti iweyo ndalama zija umacholera mthumba. Ndezi ngati zimene zozo ifeyo ngati ine activist amene ndimamenyera sofulu wa anthu tizapanga kuti abwana anu aziziwe tizikondana amalawi tokha. Thank you very much.